Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Kami dari mahasiswa Teknik Mesin Universitas Pancasila dan di sini teman saya. Nama saya Dimas Permana. Saya Riki Fauzi. Saya Diki Handika. Nama saya Renaldi Martonggo. Di sini kami ingin mempresentasikan sebuah alat yang telah kami buat, yaitu alatnya Termoelektrik generator yang memanfaatkan energi panas dan dingin untuk menghasilkan listrik. Nah, ini alat yang telah kami buat seperti ini contohnya. Dan di sini juga ada komponen-komponennya. Dan nanti kami akan jelaskan satu persatu komponen-komponennya dan bagaimana mekanisme kerjanya. Berikut adalah komponen-komponen yang kami gunakan. Yang pertama yaitu adalah TEG, yang kedua heatsink, yang ketiga lilin, yang keempat cooling system, yang kelima elko atau kondensator keramik, yang keenam LED indikator, yang ketujuh konektor USB, yang kedelapan thermal pasta, dan yang kesembilan tabung untuk lilin. Di sini TEG yang dipakai adalah TEG SP1848271145SA Power Generator. Termoelektrik generator adalah perangkat generator listrik yang mengkonversi panas atau perbedaan suhu langsung menjadi energi listrik menggunakan fenomena yang disebut efek Seebeck. Teknologi termoelektrik bekerja dengan mengkonversi energi panas menjadi energi listrik secara langsung atau sebaliknya, dari listrik menghasilkan dingin atau panas. Untuk menghasilkan listrik, material termoelektrik cukup diletakkan sedemikian rupa dalam rangkaian yang menghubungkan sumber panas dan dingin. Dari rangkaian itu akan dihasilkan sejumlah listrik sesuai dengan jenis bahan yang dipakai. Yang kedua, heatsink. Heatsink adalah logam yang terbuat dari aluminium atau tembaga yang berfungsi untuk memperluas transfer panas atau dingin. Jenis ini digunakan untuk sebagai sumber energi panas yang akan disalurkan kepada TEG. Selanjutnya itu adalah cooling system. Cooling system yang kita gunakan yaitu sebuah besi persegi yang nanti akan diisi es batu untuk mendinginkan peltir TEG. Selanjutnya itu adalah elko atau kondensator keramik yang berfungsi untuk menampung daya sementara yang dihasilkan dari peltir TEG untuk diteruskan ke konektor USB atau beban lainnya. Selanjutnya ada LED indikator. LED indikator ini berfungsi untuk memberitahukan kalau peltirnya itu sudah menghasilkan listrik. Selanjutnya yaitu konektor USB adalah sebuah output yang berfungsi untuk menyalurkan listrik yang dihasilkan oleh TEG yang akan diberikan kepada beban. Yang ke-8, thermal pasta. Berfungsi untuk meredam panas yang dihasilkan. Yang terakhir itu adalah tabung yang berfungsi untuk tempat meletakkan lilin sebagai sumber panas agar tidak mati tertiup angin. Udah. Yang gimana? Nih, Coba pakai kipas, nyala nggak? judulnya ya. Terserah kamu apa pertamanya. Terus ada Nggak teknik kuat. mesin Universitas Pancasila. Nggak kuat karena udah ada lampu. Kecuali yang satunya nggak dipakein. Coba. Sekarang aja videoin mau nggak? Udah lagi. Nah kan, nyala kan? Nah, udah. Dia nggak bisa dua-duanya berarti. Tapi itu masih bisa, masih bisa. Baru nyala. Itu nyala. Baru nyala. Ini karena ini penampungan di sini listrik. Udah, nyalain lagi daripada itu. Nyalain Apa? lagi. No, I mean, Oh. kamu pakai apa gitu. Bukan apinya yang kamu nyalain. Masih bisa nggak? Ya Masih sampai bisa, dia Bu. mati. Kemungkinan kalau ininya lebih besar lagi, penampungannya bisa lebih lama. Memang Keduanya harus. nggak bisa gitu. Kalau memang kamu mau ini, Coba apinya dulu. yang kamu gedein. Tadi. Itu Kalau kan kamu nggak kalau pakai api kan aja, mau gede, Bu. Kalau Iya. ini kan kecil, bisa batu baterai yang Iya. quick charge. Ya dicas. Soalnya yang ada kelompok yang memang pakai baterai, jadi dia ngumpulin dulu. Jadi biar lebih Dik. stabil keluarannya. Ini pesen TEG sekarang. Saya soalnya kalau kayak gini juga kalau nggak ada ininya dia tergantung dari ininya doang. Apinya doang kan? Heeh, Nah, ini dia saya nggak pakai nyimpen lama, kan? ginian iya, biar stabil. Lumayan sih lama. Habis 10 menit ya, videonya 10 menit. Iya, Bu. Nanti saya
Nah, di sini kami sudah menghidupkan apinya. Nah, nanti kalau sudah seperti ini sudah diisi air dingin. Nah, nanti kita tunggu selama kurang lebih 1 menit untuk si peltirnya menghasilkan listrik. Seperti itu. Kita tunggu video selanjutnya. Next. Nah, ini penampakannya seperti ini jika yang di menit sebelumnya dinyalakan api dan ditunggu 1-2 menitan sekitaran segitu. Nah, nanti rangkaiannya akan menyala seperti ini. Nah, kemudian jika dipasangkan beban akan terjadi seperti ini. Ya, lampunya menyala. Coba kita ganti yang ke sebelahnya. Dan lampunya juga masih tetap menyala terang. Kurang lebih seperti ini. Oke, tadi kalian semua udah lihat di video sebelumnya itu kita sudah merangkai dan bagaimana cara kerjanya dan pengertian-pengertian tiap-tiap komponennya. Nah, di sini kami ingin memberi kesimpulan dengan proyek ini, apa yang telah kami lakukan, dan ini berikut ini adalah kesimpulan-kesimpulannya. Dari percobaan yang telah kami lakukan, dapat disimpulkan yang pertama adalah terdapat arus listrik pada modul termoelektrik generator. Listrik tersebut didapat dari perbedaan suhu panas dan dingin. Nah, suhu panas didapat dari panas lilin dan suhu dingin diperoleh dari es batu. Yang kedua, semakin besar beda potensial atau delta T, maka semakin besar pula energi listrik yang dihasilkan. Nah, di yang ketiga ini, dengan hasil eksperimen kami, yang kami lakukan yaitu adalah modul termoelektrik generatornya dapat bekerja dan dapat menghidupkan lampu LED indikator dan LED beban. Seperti di video sebelumnya atau di menit sebelumnya. Nah, di sini kami mendapati tegangan yaitu sekitar 4-5 volt. Nah, itu dapat menghidupkan lampu LED. Nah, selanjutnya setelah kesimpulan yaitu adalah saran. Saran ini adalah saran bagaimana yang akan kalian lakukan jika kalian ingin mencoba membuat alat seperti ini ya. Dan ini saran-saran dari kami yang pertama yaitu adalah Saran dari kami yang pertama, sebaiknya es batu atau media pendingin diletakkan lebih awal daripada lilin atau media pemanas. Karena jika media pemanas diletakkan lebih awal, TG itu akan mencapai titik maksimalnya dan TG itu dalamannya akan meleleh dan TG itu akan rusak. Seperti itu. Oke, berikutnya saran yang kedua dari saya yaitu adalah jika kalian ingin mencoba menggunakan pendingin seperti kami, menggunakan es batu, sebisa mungkin es batu yang mencari itu airnya jangan sampai mengenai benda-benda di bawahnya, yaitu seperti rangkaian komponennya atau si tempat pembakarnya itu. Soalnya kalau misalkan kalian sampai kena ke komponen-komponennya, komponen-komponen tersebut akan terkena air dan itu bisa menjadi membuat komponen-komponen tersebut korslet atau rusak, seperti itu. Saran yang ketiga dari kami yaitu adalah jika kalian ingin mendapatkan daya yang konstan, itu kalian harus menjaga suhu si apinya itu agar tetap stabil di suhu tersebut, dan begitu pula suhu pendinginnya harus tetap stabil. Soalnya kan di sini kami menggunakan es batu kan. Jadi kalau misalkan airnya panas, air si pendinginnya udah panas, buru-buru dimasukin ke es batu. Nah, si tempat penampungannya itu kalau bisa dibuatkan lubang untuk jalur keluar air es yang sudah mencair itu, agar air es tidak netes-netes ke komponen rangkaian di bawahnya. Seperti itu. Oke, sekian percobaan dari kelompok kami. Jika ada pertanyaan dan saran, kalian boleh tulis di kolom komentar. Di bawah. Dan apabila kalian ingin menge-share video ini, silahkan share ke teman-teman kalian. Dan jangan lupa kalian subscribe channel ini. Dan sekian, terima kasih. Apabila ada salah-salah kata mohon dimaafkan atau perilaku yang kurang berkenan.
Selamat siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.